Tänavune esimene valimisdebatt ja teemaks on lõimumine. Otsestuudios on Hendrik Agur Isamaast, Piret Hartmann Sotsiaaldemokraatlikust erakonnast, Aleksei Jašin Eesti 200-st, Meelis Kiili Reformierakonnast, Mihhail Kõlvart Keskerakonnast, Ivo Loide parempoolsetest ja Jaak Valge EKRE-st. Praegu me uudiseid ei kuula. Head kuulajad, kes tahavad raadio uudistega kursis olla, neid praegu kannab üle Raadio 2 ja Raadio Tallinnaga. Meie siin Vikerraadios ilma peatuseta jätkame lõimumise teemalise raadiodebatiga.